Na de bab song jakkuno government nong thung bo je sapa nong thung BJP nong thung mo thang thung CPM nong thung TMC nong thung jakkuno government nong thung ang bo government obo sana na thangya chini mahai gram ba para amchayo kaise street light lama gana kaimani abo norokni ayang rogobo tongna joto jaga no tongna kaijak abo haikeno chini gram bo street light make kaika tamni baga kai hingke government tam no wanso go buri hingkai je jaga andera ba o jaga light kurui lama himtani kosto a jaga nukna ni baga o street light no mane jasai khlai ka noi nai lai kai lai borok kai khe chano borok kai khe ungno borokni tebo subidang no amhai ke nai kai lai ngichin gram bo amhai ke no kai kha kai mani tamung khang dorong no sawano norok light ni obostha sakang nai nai di light ni obostha sakang nai aboni yagolo chung tebo kok salai nai te norono tebo amhai ke light phunok nai do o light ni obostha tamung kha tamo khlai ka abo sabo khlai ka chung obo salai nai nai di inugoi man khana norok o light hingke jaga kaijak tongmani bo kaham kai kaijak tongmani pianor tabung nai nai diaro na aro kono solar nukha na aro kono light nukha kono solar bo korikha light bo korikha obo tamgo mahayang kai noro wansukoi tongkhana o jorao yangte lama do kheto klaijak abo aro kono solar korikha kono light bo korikha khulgoi kanoi talangkha abo sab talangkha hingke o light naidi lama je borok himani o light tamungoi chajai jakha borok o light no tamni baga tuke khulgoi talangkha abo sab talang hingke tabo Tripura wo belai Tripura sarong na bisingo ongdi 10 na bisingo ongdi Tripura sarong na bisingo no joto na salai kobang kokung na haise tamo kobang kokung ga drugs chaklai mane drugs chini Tripura sarong ni nogo buso rang puisa ganang borok tongba gorib bikhra haise din ane din khai haise tini bazaro manui tlang thanga ke abo phaloi khane mairum tuoi chanani omhai borok ni nok ni chini Tripura sa busarok bo drugs chanai rang boro manaiba কোনো ইনকাম করে নগো গরিব চাইয়া চুগিয়া মানি ফালকাইছি মারম তুই চানা হিংকা আবাহিকা বদ্রাক্স নি রাং বড় কারি মানাইবা কারি মাই আঙ্গই তাম খলাই বড়ক চিনি ও গ্রামনি খালি স্ট্রিট লাইট সিমিয়া গোবাং মা ব্রিজ ni লোহা রক ব্রিজ ni নাট রক খুলুই খনে ফালবাইকা বড়ক সাপাই তিনি ও স্ট্রিট লাইট বড়ক ni সামুং ন বড়ক ni কাম ন yang দ্রাক্স চানা ni রাং মাই আঙ্গে চুং ওয়াতুই নক বানি জরাও চুং খা নক বিসুং হাবই tonglayo watui nok bar phayo ne borok kha watui nok bani jora o samung tangnani chengo tamo samung tangobo o street light kaijak no borok tam khlai 2-3 jona phai dakari mang khiklai oi abono khiklai mani yagul hangke o jagani solar o jagani light tongmani joto talangoi chol boom kamai thangmani yagulo phaloi rinai khoroksa borok no 500 600 1000 থেকে phalmani yagulo borok 500 600 1000 ba busu drugs man borok ni hisab tong o hisab ni mote no borok maike talang phalo hingke tini ani wansung mani khai obosei amhai borok jodi gramo tongoi tongkhai ke o gram kuno dino bo unnoti bongya o gramo nung jesu kaham khlaina chaitokdi kuno dino ongya angchin ayang te kaisa khanaka dubi sora digi o lama phaimani lama o lama ni bagai concrete it luha cement amorok tumani tam khlai jani gari tuisi it box halai nogo horni bisingo no gaib teni dino manager kam khaina ni phaiga hingkai contractor kam khaina ni phaiga hingkai it kurui concrete kurui luha kurui cement kurui omhai mang o kam tawo adura norok dubi sora rogo thang guri mano thang nai di chini yang rogo phaiga hingkai obokhai o street light khe chini yang o sikudo o lama ni kok khai dubi sora ni kok chang sawai dong yang o salai ma digi norok phaiga hingkai norok nugoi manai ge abahai ke bahaikle garam chanai ba je kono sarkar tongoi dong thung haisi Tripura mo thang thung BJP thung CPM thung kaisa samung phaiga hingkai samung complete unani ready abahai ke Tripura sa area khali lama hambia olokai salai khali lama hambia tam hambia na abahai ke to baikang nai an kokha bosi anor no te light phunu go nai den rok abokhai lama yango kisa bolong haingoi tongo hinoi o jaga street light kai mani yang ko bang ma family tongo yang rok ta o lama tui hingke ar kisa bolong hai adiba horo hingke borok ni thang phailai sunani kisa kosto andra gundra blai nugya hingke aboni baga street light kai ri mani noro nang te phunu rok saisung laina hingke kisa kirima singsa haing adiba na aboni bagai omo kaimani light o aro botong kaisa kaijang abono phungna thangoi tong ro nani lama abo street light ni obostha nukhara tam tongaro
na solar tongo na light tongo kuno kori khabo ses otikhe na khatam yang asu nok kubang ma tongo hi o bolong tongmani bagoi borok light thani kiri korongo hinoi aro light rok kai khata nukna ni baga kaham kai phiaba bor tom khlaika asu soman ka kaijak no nadi oti khaye borok saka kawoi khulugoi chol langa faldi bekha inge tabu Norokno decide khade pa apsong haisi Norokno wansu go nala amha borok rong no kathang toni mani da cha na bothar khi mani chao sawai manu kento sab drugs na haisi phiaba borok no khainani moto kuno gore baksa kes kiri jago ma borok no mai khai rekhai mungsa suda khaino phiaba nin parani amsukai destroy khai tongo tebo yango school rong school nini kubangma lama amha rong ni street light kaisapan se kori khai yango haise kaisapan kori khai norok to nugoi man khana kori kha jaga obo ang duita sinoro no phunu godo duita simi ya haise yango school tongo saka digi school o kaijak tongo duita abaka yang lama rogo kaijak tongo 5-6টা joto kori kha haise kori kha je luhani bridge to yada thepa mane chong luhani bridge o je nat kotor tong mane not o nat phano chi khulugoi konoi bor keji hisab phaloi konoi drugs sao inge tabuk Norokno sade omha borok rok no je jorao public joli jagoi borok no buoi togoi konoi bu thani rogo thui thanga hingkai aro tamung lainai an busano togoi ne phainai thik no obo bumba bufa saya je nongma ke khogoi phaldi oma ke drugs adi hin saya do inge borok ni je kando borok je harkat khlai tongmani abo manja khangke to buthanani moto inge jora wang obo no wansu go ma borok no chung gathang toni o lab kori parani borok mili oi buthar pai khangke ekdom shanti haise borok no nung jotto nini kaham phurungdi borok kaham surungnani thangya do borok obo street light khogya hangya ba nini rubber sheet khognai buni rubber scrap khognai buni tok khognai pun khognai amake phaloi kanai drugs sanani school ang Norokno je school ni kok Chamani Norokno ge man khana ro school ogulogo o school area nok botongo kaisa area bamsu kotor hike school ni bago aro light kaijak tongmani o light bo korikha aro kha khuti panchi korikha haise school ungkha kaisa borok ni surungjak nai jaga haise omha jaga ro ni phanosi abo yoglia abo na tepramo thani neta na BJP ni neta na CPM ni neta kono party ni kono problem kori haise karon school mane school ba kono politics koroi inga a jaga o borok ni bagoi si o manui rok tongoi maya jotto no ses paibekha inga obo no sungnan musung Norokno tabok norok tamo khaina musung sagadi o mai borok no norok borok no tuye tamo wansok de drugs sanai rok mani khongnai rok phalnai rok amhai public ni property bo government ni property public ni bagoi rimani abor ponto kurikha ni belai joli jak angkai belai joli khaisi inge joli mani bagon tini ang Norokno ma phono kha saisung joli tongo khapili amo jorao yak phano lai thangnai haisi bojak tui phano ngoi thanai joli mani jora hingkai chung sawai manu bo borok rok obo samung tang sawai mane to phiaba chung mokol bai nugya haise mokol bai nugya ni bagai borok no kuno khlaise maya haise khlai maya borok no nau honoi saiman to romboi sopra kaike to borok ma go sene abo saiman to hai phano mai tanglai jagya phiaba ani musung mane hingke borok no pai khengke bupra sapra khaya kanani ya direct si pairi khimna musung ga haise borok bo korikha te aborno tui kuno problem kori tabuk je kuno government aro tesa katal kaina nanglagda borok tesa khok talang sabano tam khainai nong sabano dusri nai o politician neta roka porka kok salaisi nai chungum hairi mani boroni somoyo ses khotam khaikibika nosto khaikibika naikol ya tamo ko ma sanai ble phiaba yango sabo kando khlai tong obo sawe malaya omha grambo omha umsu street light rimani biko biang thangbaika harok proshno pasanai phiaba omha kando choli tong mani abo sawe maya haisi obo nor comment bisnu sawe man borno tam khlaina musung nor haisi bisi thik koroi borok tui machine masan ori tlang thana haisi nini school je sang tongni borok saimia tamo drugs nango drugs haisi o school o syntax rok je tongmani o syntax rok phano gaibong thangmano aborok kun thik koroi
abono tui no o drugs awareness khaimar chung nugo o awareness khaima bangi aboro na haisi romdi tangdi keba dunia ni simi tisar hori bas amono karoite lama kore boroni o nogo tongnai borok no kisa sungoi negena borok bahai da man obo bahai ke talang bo system ke kok salai neganta borok ya kicha kok sunga ni ka bosi o nor school je light kai mani o light bufur koma sai jama মানে কামকা সেমাকা আবদ দিনো কামকা আবদ সেমিয়াটা khongmar kom bahai mi ana bo কুস্ত ভাই মিয়া খমারি তেন দিনে বো আং লাইখা তেন দিনে থাকা আই লাবলানি খের খাইয়াটা আজি চুং টংকে বা কুন নস টংনি আংকে বা তামলাই লাই নয় আং বড় খের খাইয়াটা abo je saka drugs ana rong nai अब द्राक्ष नंता उ सुदे नर चुंगि बसा अब लो लिमनि फुजि मानि या अब खेरि कलंखा ओ सुदे नो उ तंगनि बापनि o ayang ni bo kuri khe o tolani nu khanable कोरि कसे amo tolang thaka khulubai tolang thaka tabo khali हा पुंतरा नु कोरि क्या ओ नु कोरि क्या tabo khali sine ang side ni simi borok tangoi mi ago sine nogana ni हेंगाय गो अमबार सनो बाप करे कैसे तुम tabo abono bel khub buana bo singsa borok kana norok khanai man kana ayango te kongsa borok phuichana nai mani abo hongke phuichai malia lori ni mani bagoi inga lama kai mani street light ni kaisa system tongo lori khangga bo te chung yang oi thango inga borok mane phuichawoi khiklaina ni bagoi thika lori rikha phuichai malia inga bo tabo chunglia nei chao chunglia inga angobo no norok bukha bai comment khai dehaisi omhai borok no toni woi chini phaida tamo je sarkar je government kahamung thung hinari o phiaba borok destroy nosto khogu drugs borok saihoi manoi tongo o light nge chuno lama nukna ni bagoi riu saoi manmani jagolo phano borok ni busago je jora o drugs habiang oi thanga hinke borok te joto pogoi thangbai haisi dunia pogoi thangbai borok tamo borok ni time to time o drugs nago hinke omhai borok no angkhai hino kathang tongnani borok ni odhikar korei chung to buthar maya borok no mane wansung mane ta kathang tongnani odhikar korei borok ni borok thui thangbo chawo haisi borok thui thangale chini mane ro nosto onglak public ni bagai kosto onglak haisi amaya diba sai maya joto jaga no tongna haisi bike khongmani gari khongmani kobangma social media ni bisingo nogoi dong obo joto o party rok haisi o party rok nogo 1 taka kurui ha drugs nunani rang maksabo quarantine ro hojak maso 5000 ro hona nangpo yang bufa samung tangtango 5000 ro maso rang ri roite bo bini busana hamthung hambo hamjabo busable boma bufa amsuka busabutina hamjago te o musuk busuli rokai drugs chawoi thuinani nai tongbayo thangtung hine buma bufa kai samung tangtangai rang ro horo borokno hamoi phaitung o jaga rohmani jagolo nogo phake haino hai chanani nungnani suru drugs haino hai mane khongnani suru rabare sep khongnani suru buni pun to khongnani suru ses gaham mane to ni simali haisi last pothe bridge je himmani amo bai thanga himosi maya hene saimon tong o jaga ni nat khulugoi phaloi manonke wansugoi nai de o borok butui borok haisi tongnani osojo khlai toni bai haisi school ni manui rok khechuri songmani dek tosla kathi amorok phalbai kya haisi phalbai kya filter suda talang thambai kya syntax ok talang thambai kya school ni o chini nokbus kan school ni belai osojo nangjaka haisi osojo nangjakang ekdom jolibo tam khlaina na ekdom over dangthana haisi wanso gangkhai romhoi thikai 10-15 jana group sanamoi lufre thikai buoi thuinaka thuithang to haisi thuinaka thuithang to mai borok kathang to lab kore abo khai chini nogana ni ta abo simi tangjaya tongko te korta tongko tangjaya jagao no tongoi tongko abo khai inga paithako angam sungno sanai je drugs sanai je omahike सरकारि नि प्रपार्टी नो चिनि पब्लिक नि काहामनानि नो खुलु गoi फालनाय बुनि राबार खगनाय तामो खगनाय पुन खगनाय स्कुल नि माने खगनाय आबरनो कायसा नां सावो नरनि ओ तमंखि बिदि याखाय नरनि याथेक दा बाय बखर दा फाटि फिकुं दा फाटि सायमाग लाखायसि
Norok nini bufani sompoti tong hangke nini bufani sompoti bai nung draksari thuidi ubu nini meter. Parani destroy parani kahamno hamya Khaimani abo sung sojo Khaima lakhaisi. Gete abo bo koyo je u khogoi tlangmani no paso sojo bai phalpuru je painar nairo. Norok bo painar go siringke nogo toni yawoi. Borok tlangoi phalani hinoi thangpru. Norok kebono phone ni bising tui contact khai konoi romboi tingkai chao. Wngkha painarogo thik no piawa nini gram abo nosto ngoi tongo haisi. Nini gram ni jeta kaham abo borok ses khlai tongo abo kaisa muito khlai di. Abo kaisa muito khlai di nini bo adhikar tongo nini parani jeta kaham ni mani rokno khial khainani. Khial khainani nini bo adhikar tongo. Nung painarogo nogo siring siring daito nima basi menglak. Abo hingke o sikok ni loge loge nung bo sikok haisi. Nung bo sikok. Are chongma haisi wansuna no haisi chini para obo jotoni no adhikar. Chini para se naithok nai, chini para se kaham nai, chini para no chung tahan subena rina ba. Romboi tondi khobor di police no sahor di romri rihodi. Romri rihodi obo tongli abli osojo nangdakha haisi ang, osojo nangdakha. Painarogo simeng lakhaisi khobor hodi painarogo ta tondi. Jodi manja khangke norokbo sikok ni loge loge sikok afro ta sari chung painarok ma se borok phalpa khangke chung painaroka norok sungoi mano borok man to bahai ke tubu omuto lama gana gana Khaima ni si government ni property si chini government chuno rikha mane chini no nini nok ni mane no nung nostong na re no ba nini abo nini hino wansu bi haisi ngte bisi kok sali aba song hambai paithak jora nai tongmani bagai norok comment bising tu sai mano ma hai borok no tam khlai thai haisi.